Stradivarius le Seán Mac Fheorais. Da harle lá trí heans mal dé is up a Seán go bhaca Chrysler Seán Violín fui smúid na mlíon na lí. Is tíre sé an loch for é, is leabhar an recadóir. Tó thugad an gléas is múscail é, is ná luigh a luach go fóil. Da cheann sé téad an violín hiúin, da lasc trasna an bow, gur squílug stramcán magúil mar, is seantiúin uignach fowl. Trí choras ors an árisú den áil trí cheon am líon a trílón uig, do flódig slú, nuair chléig an Seán Violín. Las muis a ró de Stradivarius Glór, gach beoch fui ghriacht sa cheol. Da hust gach céim, da roig gach béal, is cheolig sár cheol tóir. Rólú de lig sé uig an bawa, de laig macal an cheol, gur leatharíis sean tóir an lé, go fuadrach fan an ród. Ó tóg an gléas mar hÉireann uim, a dúirt an recadóir, ní cuíoch amad an sion a host, ach búnig de cheol.